Halo semuanya, balik lagi di channel Denny Uban Gunawan. Kali ini juga vlog request ya. Banyak yang nanya seputar tensioner motor NMAX dan Aerox ya. Jadi banyak yang nanya tensioner itu apa dan posisinya di motor sebelah mana. Nah ini di depan saya, di depan kita ya. Sini ada motor NMAX kebetulan. Ini ada silinder, ini CVT. Dan tensioner itu adanya di bodi silinder di sini. Mudah-mudahan jelas ya. Ini ya di sini ya. Bentuknya seperti apa? Bentuknya itu seperti ini nih. Ini kebetulan mau diganti ya. Nah ini bentuknya seperti ini. Ini fungsinya buat apa sih? Fungsinya itu untuk menekan rantai keteng. Bahasa konsumennya rantai keteng lah ya. Atau mungkin kalau yang belum paham atau belum pernah lihat, kurang lebih gini. Jadi di sini ada rantai motor, dia suka kendor, dan di sini ini adalah alat untuk mengencangkannya gitu kan. Jadi kalau tensionernya sudah bermasalah, biasanya mesinnya agak berisik. Nah ini malah berisik banget karena memang sudah parah banget ya. Atau ini saya coba ya. Nih kurang lebih seperti ini. Kurang lebih seperti itu kedengarannya. Nah sekarang ini mau diganti. Dan gimana sih cara kerja tensioner? Ini dia. Jadi ini rantai. Inilah yang neken rantai ya. Nah coba saya pendekkan dulu. Ibarat ini nempel di dalam bodi ya. Nah dia cirinya tensioner masih bagus adalah kalau dilepas bagian atasnya dia akan otomatis neken ke bawah. Dia otomatis kalau diputar sedikit, ini kan kunci ya, kalau putar sedikit, nah kurang lebih jadi dia manjang gitu kan, sehingga si rantai itu akan ketekan dan rantainya jadi nggak kendor gitu. Jadi kalau ininya rusak, dia bisa rantainya kendor, nggak ada yang nahan, jadi naik turun rantainya, itu geraknya naik turun, sehingga itu yang menjadikan rantai tersebut jadi berisik dan mesinnya jadi berisik gitu kan. Oke, saya buka dulu biar kelihatan perbandingan yang rusak dengan yang masih bagus ya. Nah ini dia perbandingan tensioner yang rusak dan masih bagus ya. Kalau ini kan, nah, nih ininya sudah nggak ngait ya atau apalah bahasanya lah, kurang lebih kayak gitu. Jadi ketika ada tekanan dari rantai, dia nggak bisa nahan. Nah ini yang bikin berisik. Nah kalau yang ini yang masih bagus, nah ditekan itu kalau masih bagus dia akan mentok ya, diam, dan dia akan ngebuka sesuai dengan kekencangan rantai. Jadi kalau rantainya udah kenceng di posisi misalkan segini, dia akan berhenti di sini. Ketika rantainya ngendur, dia akan ngedorong terus dan dia akan diam di sini, nggak bisa ngebalik, hanya satu arah ke bawah saja. Jadi ini kalau ke atas nggak bisa, makanya kalau dilepas dia akan manjang sendiri. Nah seperti itu ya. Jadi cirinya tensioner masih bagus atau enggak bisa dilihat dari ketika ditekan, dibuka dua-duanya, ditekan seperti ini. Ini yang sebelah kanan saya ini sudah rusak atau harus diganti. Kalau yang sebelah kiri saya yang ini nggak bisa ditekan ke atas, bisanya harus diputar dari atas menggunakan obeng. Harganya berapa sih untuk NMAX? NMAX itu kurang lebih harganya 135.000. Kalau mau cek silahkan cek sendiri, linknya ada di bawah di deskripsi cara ngecek harga spare part motor Yamaha. Kurang lebih infonya seperti itu. Jika ada pertanyaan silahkan tulis di kolom komen, dan yang belum subscribe silahkan subscribe dulu. Terima kasih sudah menonton. Bye bye.